Hei, hei, jällegi on käes reede ja mul on ääretult hea meel, et me oleme siin juba mitu reedet järjest, mis näitab seda, et virtuaalassistentide VIP-klubi liikmed tahavad nähtavale tulla ning eelkõige tahavad kaasa aidata just ettevõtjatele arusaamisele, et virtuaalne assistent on äge abiline ja paindlik abiline ja virtuaalassistent fookuses, siis me räägimegi külas oleva virtuaalassistendiga siis tema tegemistest, mis on need tema teenused, mida ta pakub, kuidas ta jõudis siia. ja täna mul on eriliselt hea meel tervitada Kaja Suvistet, kes on väga aktiivselt tegutsev virtuaalne assistent, kes on ka assistendi kooli assistent, nii nagu oli Liisa Mürgimäe. ning tere, Kaja. tere, Õnnela! nii hea meel on jälle laivis olla, et ma siin üks päev alles vaatasin, et sisuliselt täpselt aasta tagasi ma olin ka siin grupis laivis, et nii hea on nii-öelda tagasi vaadata ja võrrelda, et milline see areng on siis vahepeal olnud. Just tahtsingi küsida, et kas natukene väriseb ka sees? eks natukene on ikka, et seda on alati, aga minul on alati olnud niimoodi, et alguses võib-olla on kerge värin sees, aga kui juba saad jutusoonele, siis see värin ka kaob. Täpselt sama, et see nupule vajutus, kui läheb laiv ära, siis nagu on pühitud, et siis tuleb, mis tuleb. aga alustame siis algusest. räägi, kuidas sa üldse jõudsid virtuaalassistendi ametini? See oli siis nüüd veidi enam kui 2 aastat tagasi, kui ma siis leidsin juhuslikult väljakutse nagu virtuaalassistendi proovinädal ja kuna ma olin tol hetkel siis lastega kodune, ma olin otsimas endale tööd, mis oleks selline paindlik ja asukohavaba, sest et ma elan väga väikeses kohas, kus on tööd üpriski vähe, pluss muidugi väikeste laste kõrvalt on ka keeruline, noh, veidi keerulisem ikkagi palgatööl käia. ja siis ma vaatasingi, et huvitav, et assistendi töö võiks olla selline, mis võiks mulle nagu sobida. muidugi tol hetkel ma ei teadnud, et tegelikult virtuaalassistendi amet on nii suur ja lai, nagu ta tänaseks on. et tol hetkel mina arvasin, et tegemist on siis Excel, andmesisestus ja kõik selline, et tol hetkel mul oli ka endal nii-öelda huvi selle vastu, et ma pidasingi Excelis erinevaid eelarvetabeleid isiklikke, mulle meeldis kirjutada palju ja üldse kuidagi ka raamatupidamine tekitas minus tol ajal huvi. ja sealt läkski tegelikult lumepall veerema, et peale seda proovinädalat läks siis võib-olla seal paar nädalat, kui ma hakkasin siis üles kasvatama enda sotsiaalmeediakontosid ja liitusin peagi ka virtuaalassistentide VIP-klubiga. ja sealt siis läkski lumepall veerema niimoodi, et tänaseks ma olen siis täiskohaga ettevõtja, virtuaalassistent ja iseenda tööandja. Väga äge jagamine, selle eelmine kord ka tuli välja just selle ameti paindlikkus ja asukohavabadus, et nagu sa ütlesidki, et elades kuskil väga väikeses kohas, kus võib-olla ka ühistransport ei liigu nii hästi või siis suurem keskus on niivõrd kaugel, et see ajakulu tööle ja töölt tagasi sõitmiseks ei ole nagu mõistlik. sa olid lastega kodune, aga millised on sinu varasemad töökogemused, mis võib-olla selles virtuaalassistendi ametis on ka aidanud sul paremini toime tulla? Ähm, enne emaks saamist ma töötasin aastaid tegelikult erinevates a la carte restoranides klienditeenindajana ja ma arvan, et sealt ma olen kaasa võtnud just selle klienditeeninduse poole, et ikkagi tol ajal oli ka tipptasemel teenindus oli ikkagi esikohal. Igas olukorras pidi oskama vastavalt siis käituda, jääma professionaalseks. Ma arvan, see on tegelikult väga palju kaasa aidanud, sest et ka virtuaalassistendina ma puutun kokku väga paljude erinevate ettevõtjatega, et igaühel on oma erinev mõtteviis ja võib-olla selline käitumismuster ja mina pean siis nagu selle järgi siis kohanema, et ma saaksin siis maksimaalselt abiks olla. Ja võib-olla veel on sul vaja suhelda eraldi klientidega, eks ole, on ju, sõltuvalt sellest, mis valdkonnas sa ise tegutsed. just. et need on väga väärt oskused. see asukohavabadus ja paindlikkus, seda sa juba mainisid. kas on veel midagi, mis sind virtuaalassistendi töö juures köidab? Kindlasti see, et ma
väga tihti õpin jälle midagi uut. et see on selline nii lai maailm, kus ei hakka kunagi nii-öelda igav, sest et tööülesanded on väga erinevad, varieeruvad, ettevõtjad on väga erinevatest valdkondadest ja see eneseareng nii-öelda, mis sellega kaasneb tegelikult, et see on lihtsalt noh, nii põnev maailm, et see kõik nagu tegelikult köidabki, et kunagi ei tea, kust jälle tuleb mingi selline uus nii-öelda lõngaots, kust jälle hakata minema midagi endale nii-öelda selgeks tegema. kas see vahel koormav ei ole, sest arvestades seda, mis täna ai Mhm. maailmas toimub ja need digiasjad, sest minul on vahepeal küll tunne, et ma ei jõuagi nende kõigiga sammu pidada. kas sul ei ole sellist tunnet või kuidas sa teed valiku, mida sa võtad ja õpid Äh, edasi? mul mingi periood oli küll see nii-öelda FOMO tunne, et nägid, et hästi palju oli ägedaid koolitusi ja võib-olla selliseid väljakutseid ja tasuta kursusi ja noh, alguses võib-olla oligi see, et tahtsid ikkagi kõigest osa saada, aga nüüd ma ikkagi lähtun eelkõige nii-öelda enda nendest peamistest valdkondadest ja nendest töölõikudest, mis mulle siis kõige enam huvi pakuvad ja siis selle põhjal siis valin ka neid vastavaid koolitusi. Väga mõistlik on sedasi toimetada. Ähm, sa ütlesid, et sulle alguses oli tunne, et virtuaalassistendi amet on justkui Excel ja kõik sellised tabelid, siis mis on need teenused, mida sa täna tegelikult pakud, kui sa võib-olla alustasid, mis olid need teenused? et ma saan aru, et see tegelikult ikkagi ei olnud nagu Exceli tabel ainult. jah, et kui ma alustasin, siis mul oligi nii, et mul üks esimene, noh, praktika raames ühele ettevõttele ma tegingi hästi mahukat andmesisestust ja ka mõnele kliendile tegin nii-öelda sellist kontaktide otsimist, et mis oligi ka nii-öelda Exceli põhine. Ja samuti alguses ma hakkasin ka pakkuma sotsiaalmeediateenuseid, aga tänaseks on mul natukene need huvid ja valdkonnad muutunud, et üks põhivaldkondi, kus ma siis teenust pakun, on metareklaamid ja siis mulle väga meeldib ka meiliturundus ja samuti ka WordPressis siis toimetan seal nii-öelda tagataustal ja maandumislehti mulle meeldib ka väga luua. Mhm. Aga too mõni konkreetsem näide, kus on klient sinu abi vajanud, seda andmesisestust sa tõid näiteks meiliturundusega. mis sa teed seal? Seal on väga palju erinevaid võimalusi, et mul on koostöid, kus ma näiteks kirjutan lihtsalt kirju, aga on ka neid koostöid, kus ma võib-olla peangi looma täisautomaatika, kus ongi siis esmalt on näiteks maandumisleht, ma pean looma sinna juurde siis vastava vormi ja automaatika ja ka need kirjad looma, et kui on siis näiteks kursusele liitujad, et siis need õiged kirjad jõuaksid ka siis õigete inimesteni ja et ka need kontaktid oleks siis kenasti õiges kohas. Ma arvan, et see hoiab iga ettevõtja jaoks tegelikult meeletult aega kokku, kui on inimene, kes seda saab ära teha ja siis selle koha pealt ikkagi abiks olla. Kuidas sa jõuad sinna teadmiseni, et milliseid kirju või automaatikaid sulle on sinna vaja siis tekitada? See olenebki sellest eesmärgist, et olenebki, et kas see on nüüd siis selline automaatika, kus peaks tulema võib-olla mitu erinevat kirja või ongi ta näiteks üks konkreetne liitumine, et kindlasti meiliturunduse puhul peab meeles pidama ka andmekaitsereegleid ja seadusi ja kuidas siis ka edaspidi siis nende kontaktidega nii-öelda edasi toimetada, et üks asi on ka siis jah, et lihtsalt nii-öelda kas siis seal võib-olla veebinarile registreerimised või mingi live, aga et mis pärast kontaktidest saab, et mõelda ka siis nagu selle peale, et milline see järelturundus võib-olla siis on ja kuidas siis nagu seda väärtust siis ikkagi nagu pakkuda. kas sul on olnud ka sellist klienti, kellel puudub aimdus, noh, ma ei tea, okei, praegu me rääkisime meiliturundusega, võib-olla sa tahad mõne teise näite, et ta justkui tahab midagi, aga ta päris hästi ei tea, mida ta tahab ja siis sina seal läbi selle kommunikatsiooni ja arutelu oled jõudnud siis kliendile hea lahenduseni. Seda on ette tulnud küll, et ka just meiliturunduse vaateski tegelikult on, et mul on üks koostöö olnud, kus alguses siis klient saatis läbi Gmaili
erinevaid neid kirju enda kliendi baasile ja siis ma aitasingi teda, et panime tal Smile'i konto ja kõik ilusti seadistasime ära. Mingi perioodi ma saatsin ise kirju, siis mingi hetk ta tahtis ise saata ja et ta saigi siis nagu selle poole selgeks, et ma tegin ka siis talle ka mõned sellised juhendvideod, et ma ütlesingi, et need ongi head, et kui ta tahab ise saata, et siis tal on need ilusti olemas. ehk et jälle näide sellest, kuidas virtuaalne assistent tegelikult läbi oma kogemuste oskab klientidele pakkuda selliseid võimalusi, mis teevad klientide elu oluliselt lihtsamaks. just. Sa mainisid, et praegu pakud sa rohkem metareklaamiteenust. Et kas see ongi päriselt sinul praegu populaarsem teenus või sul on ikkagi mingi muu veel kõrgemal? Selles mõttes ta on jah, üsna suure osakaaluga ja mul on ikkagi ka eesmärk enda teadmisi selles valdkonnas aina enam täiendada, koguda veel enam kogemust ja et saaks tuua siis klientidele veelgi paremaid tulemusi. Et ma arvan, et järgmisel aastal ma võib-olla hakkangi rohkem sinnapoole keskenduma, et muidugi ka Google Ads on tegelikult selline koht, mis ma tunnen, et ma tahaksin veel paremini nii-öelda selgeks teha, et ka selle võib-olla endal teenustel kõrvale võtta. aga hetkel ma jah, pakun ka muid teenuseid, et sellised erinevad, mis ongi võib-olla nagu turundusega seotud, et kas siis seal meiliturundus või näiteks tõesti seal maandumislehtede loomine ja noh, WordPress on ka muidugi selline maailm, kus on hästi palju erinevaid võimalusi, seal kunagi igav ei hakka, et seal on ka hästi palju sellist katsetamist ja nokitsemist ja sellist kujunduslikku poolt ka siis veidikene sellele tehnilisele poolele juurde. Ma küsin nüüd küsimuse kommentaariumist. Kas sul on mingid apsakad tulnud assistendi töös ka ette? Selliseid, ma mõtlen, väga suuri apsakaid võib-olla ei olegi. kui ma nüüd mõtlen, hiljuti juhtus küll nüüd selline olukord, kus kliendi MailerLite'i link ei toiminud enam, et me täpselt ei saanudki aru, milles probleem oli ja oli vaja see link siis muuta domeenipõhiseks. saime selle kenasti ära muudetud, aga siis mõni hetk hiljem või noh, mõned päevad hiljem mulle meenus, et ta oli välja printinud plakati, kus oli QR-kood, aga seal koodi all oli see vana link. ja siis ma taipasin, et see link on vaja ära muuta ja ma andsin talle teada, aga õnneks ei olnud hullu, et ütles, et ta saab uue plakati printida, ja saab lihtsalt selle uue koodi sinna panna. et see on nüüd küll, mis mul nüüd praegu nagu meelde tuli, et teinekord tõesti juhtub seda, et mingid sammud võib-olla jah, aga selle koha pealt ongi nagu hästi oluline see kommunikatsioon ja siis ausalt rääkida, näed, mul selline asi juhtus, et pakun sellist ja sellist lahendust ja siis on üldiselt ikkagi kõik ilusti nii-öelda hästi lõpuks lahenduse leidnud. Et vaata, kui palju asju peab tegelikult meeles pidama, kui kuskil läheb mingi asi vussi, et kas Mhm. on järgmised sammud ka mõjutatud, nagu sa ütlesid, et link oli vale, onju. Mhm. Et tegelikult on vaja ära muuta ja sa pead nagu kõiki neid meeles pidama ja mul on selles mõttes väga hea meel, et assistendid tegelikult on just need inimesed, kes võib-olla suudavad mõelda nii palju ette, et me siin ettevõtjatena oleme mingis, oh, meil on vaja seda, teist, kolmandat, neljandat, onju, siis muudab tuh-tuh-tuh, teeme, onju. Ja siis assistent ütleb, oota, meil on sealt vaja ka ära muuta, et see on nagu nii äge. Siin tööriistadest juba sa vahepeal ka natuke rääkisid meiliturundusest, et milliseid tööriistu sina igapäevaselt kasutad? No meiliturunduses ma kasutan kahte platvormi, on siis Smiley ja MailerLite, millega ma niimoodi pea igapäevaselt siis toimetan. siis muidugi metaplatvormid, nii Meta Ads kui ka siis Business Suite, et mul on ka veel nii-öelda sotsiaalmeedia poolt postituste loomist ja kogu nii-öelda seda sisu poolt ja siis ma kasutan ka näiteks sellist platvormi nagu Viid, aga sellest ma võib-olla räägin natukene lähemalt siis lõpupoole. ja muidugi Canva. Canva on ka selline asendamatu tööriist, et mida ma tegelikult igapäevaselt avan, et seal on samuti väga palju avastamist. Kindlasti seal on veel rohkem võimalusi, millest ma ise veel ei teagi, aga see on ka selline asendamatu tööriist tegelikult. aga milline on sinu lemmik ai tööriist praegu?
ka küsimus kommentaaridest. Ma arvan, et nüüd üks uus avastus Lovable.dev, et ma hiljuti tegin ka ise seal katsetust, tegin paar kalkulaatorit, nii siis virtuaalassistendi teenuse jaoks kui ka siis metareklaamide teenuse jaoks eraldi, et kus siis ongi niimoodi, et kui potentsiaalne klient satub minu teenuste lehele, siis ta saabki seal kohe katsetada, et kui palju võib see ajakulu olla kuus, millised need ülesanded võivad olla, kui palju ta on üldse valmis alguses delegeerima, et võib-olla see on Mhm. ainult alguses väikene osa, ja siis saab enam-vähem nii-öelda välja kohe arvutada, et mis see võib siis see minu teenustasu olla, mis muidugi on selles mõttes selline umbkaudne, et lõplik hind selgub siis ikkagi siis nii-öelda lõpus kokkuleppe käigus. aga see annab natukene ikkagi sellise aimduse ja see on tõesti äge platvorm, sest et seal on nii palju võimalusi. Ma tean, et sellega saab ka maandumislehti luua ja on ka vist ettevõtjaid, kellel võib-olla ongi lausa kodulehed loodud juba selle kaudu. Et see oli jah, selline uuem avastus ja tõesti väga äge platvorm. Aga mulle ka väga meeldib, et neid ai platvorme on hästi palju ja nagu ka varem ma ütlesin, et jube keeruline on tegelikult orienteeruda nende vahel. Et tahaks justkui kõiki osata. nii, me rääkisime tööriistadest, aga milline on näiteks sinu mõni lemmikprojekt olnud, millest sa tahaksid rääkida? Või mis valdkonna kliendid sind väga kõnetavad? Mul on päris erinevaid valdkonna kliente, erineva valdkonna kliente ettevõtjatel, aga tähendab, koolitajaid on ikkagi ülekaalus ja mulle meeldivadki just sellised projektid, kus on võib-olla neid etappe rohkem. Ehk siis, et ei ole selline töölõik, kus ongi ainult üks konkreetne ülesanne, vaid kus ma saangi nagu mitmes etapis kasuks olla, et näiteks ma loon maandumislehe, ma loon sinna võib-olla kirjad juurde, reklaamid, võib-olla teen ka kujundusi, et mulle meeldivadki just sellised projektid, kus ma saan nagu mitmes etapis siis nagu kasuks olla, et mitte ei ole nii-öelda see üks konkreetne töölõik. et need on ka sellised head õppimiskohad, et alati õpib ise ka midagi uut ja saab alati nii-öelda ka oma mõtteid siis välja öelda ja ollagi võib-olla seeläbi ka parem strateegiline partner, mitte lihtsalt siis virtuaalne Mhm. assistent. Mhm. Eks sulle meeldib pigem ollagi algusest lõpuni ühe töölõiguga või siis ühe selle protsessi lõiguga kaasatud, et sa võtadki vastutuse, et kui meil on nüüd mingisugune koolitus tulemas, siis sa tead, et seal on maandumislehte vaja, seal on kursused üles vaja panna, seal on kirjad vaja teha, et siis sa hea meelega teed kogu selle protsessi ise ära. ja just, et selline projekt mulle täiesti meeldib, jah. et, Mhm. et muidugi mulle meeldib ka selliseid väiksemaid asju teha, nagu noh, näiteks kas või monteerimine. Et kui näiteks videosid on vaja monteerida, et see on ka selline jällegi hea nokitsemise koht, kuhu võib samamoodi ennast täiesti ära unustada tegelikult. See näitabki jälle, kui vaheldusrikas on Mhm, virtuaalassistendi amet tegelikult, et sa mhm, vahepeal tahad hinge tõmmata mingist suurest tööst, siis sa lähed teed mingit teist asja, onju, et siis ja sa saad nagu validagi just neid töid, mis sind kõnetavad, et sa ei pea nagu tegema midagi, mis on, ma üldse ei taha, onju. mhm. sul on kliendi kogemus juba päris suur, et ja siiamaani ma näen, et ettevõtjatel on väga erinevad arusaamad, et alles hiljuti oli mul kõne ühe ettevõtjaga, kes arvas, et virtuaalassistendid on selles mõttes kindla kuutasuga, igakuiselt peavad siis tellima, onju. et mis sinule on nagu meelde jäänud või oled kohanud mingisugust müüti või ettevõtjate poolt sellist arusaamist või et mis on see, mida sa tahaksid ettevõtjatele nagu hingele panna rohkem, et nad virtuaalassistendist paremini mõistaksid? Võib-olla see pool, et võib-olla võttagi rohkem seda julgust, rohkem neid etappe ära delegeerida ja kui ikkagi ettevõtja ise tunneb, et tal on see koormus liiga suur, et siis mitte võib-olla niimoodi hambad ristis ise neid asju ära teha, vaid siis ikkagi anda ja delegeerida. et võttagi mitte kui nii-öelda tööde ärategijat virtuaalassistenti, vaid et kui strateegilist partnerit ja ka julgeda nii-öelda
küsidagi võib-olla mingites teistes kohtades nõu või võib-olla pole antud töölõiguga seotud ja, ja noh, see hinna osas on muidugi ka see asi, et alati noh, mina enda klientide puhul räägin kohe alguses ära, kuidas need kokkulepped on ja ma alati ka arvestan siis ettevõtja eelarvega, et kui näiteks ettevõtja ütlebki, et mul on näiteks 200 eurot on kuu eelarve, siis ma katsun sellest kinni pidada ja siis, kui ma näen, et näiteks hakkabki see summa täituma, et siis me lihtsalt vaatame, et mis on vaja kohe ära teha, mis on võimalik siis näiteks hiljem teha et seda ei pea nagu kartma, et nüüd see teenus on kuidagi hästi kulukas, vaid et tegelikult noh, iga ettevõtja leiab enda eelarve koha vastavalt, sest et tänaseni tegelikult väga paljud virtuaalassistendid ju pakuvad tunnipõhist teenust ja siis ongi, et võib-olla alguses minnagi niimoodi samm-sammult väikese mahuga ja siis järk-järgult siis nii-öelda kasvatada seda mahtu ja anda enam neid ülesandeid siis ära. -hmm. ehk see ongi alguses, hakkad seda usaldust kasvatama ja kui see usaldus on juba piisavalt suur, siis saab nagu kogu aeg tööülesandeid juurde anda. Ja see virtuaalassistendi seisukohalt on ka see hea, sest sa juba oled õppinud oma klienti tundma ja sul ongi palju lihtsam võtta neid ülesandeid juurde. Kui sa peaksid nüüd ühe lausega selgitama, mis on virtuaalassistendi väärtus ettevõtjale, mis see võiks olla? Kindlasti see, et ettevõtjal on rohkem südamerahu. Ta teab, et ta saab rahulikult tegeleda oma tähtsamate strateegiliste ülesannetega, samal ajal kui on taustal on kõik muu tehtud. Ja samas ka endale seda vaba aega rohkem lubada, sest et noh, me teame, et kui on ettevõtja, kes tegutseb täiesti üksi ja tahab kõike ise teha, siis noh, paratamatult seda vaba aega jääb nii vähe ja lõpuks see võib lõppeda tegelikult ju läbipõlemisega. Et ma arvan jah, et see südamerahu ja see, et sa tead, et kui sa natukene puhkad ja aja maha võtad või tegeled muude asjadega, et siis ettevõte ei kuku kokku, vaid et sul on seal taga siis kas üks või mitu abilist, kes siis hoiavad neid teatud töölõike siis töös. On küll väga hea tunne, kui on ikkagi abiline selja taga, ja sa avastad näiteks mingil hetkel, et oled X kohas ja sul meenub, et mingi asi on vaja, on jäänud minul ära tegemata, siis mina olen küll Kajale kirjutanud SOS ja ma tean, et ta läheb ja teeb selle asja ära, et see südamerahu on küll, mis ikkagi assistendiga kaasas käib. Nii, nüüd on kätte meri, mina tahan Kajaga koostööd teha. Kuidas siis Kaja sinuga saab üldse koostööd teha? Sa põgusalt juba rääkisid ka natuke oma hinnastamisest, et kõik on ikkagi läbirääkimiste koht. Aga kuidas saab sinuga siis koostööd teha? Õnnela jagab teile ka linki, kus on siis kõik minu enda kontaktid, nii koduleht kui ka siis sotsiaalmeediakontod. Et praegu on ikkagi siis võimalik päringu teel siis minuga ühendust võtta. Ma enne seda soovitan ka siis julgelt seda kalkulaatorit kasutada, et võib-olla see annab ka natukene sellist aimdust. Et hetkel ma liigun ikkagi rohkem sinnapoole, et hakata pakkuma siis pakette vastavalt siis ettevõtja vajadustele, aga ma olen avatud ka nii-öelda projektipõhistele või siis, kui ongi tõesti võib-olla mingil määral võib-olla saab kuidagi sellise pakette ja siis lisaks siis võib-olla mingi tunnitasuga. ja, ja hetkel mul nii-öelda seda tasuta kõne võimalust avalikult nii-öelda kodulehel ei ole. Et ma sain aru, et niimoodi on nii mulle kui ka ettevõtjale nii-öelda kasulikum ja hoiab seda aega kokku, kui te kõigepealt kirjutada, et mis need ülesanded on, mis see maht enam-vähem võib olla ja siis sel hetkel ma saan siis vaadata, kuidas on minu töömahtudega antud hetkel ja kas ma siis olen valmis selle töö vastu võtma või ma siis tean juba kedagi soovitada, kes on võib-olla selle töö jaoks hoopis pädevam näiteks või kellel on antud hetkel näiteks mahtu ja metareklaamide puhul on siis mul natukene teistmoodi hinnastamine, et seal on siis kas siis vastavalt nii-öelda projektipõhiselt, et noh, nii-öelda kampaaniapõhiselt või on siis ka võimalik nii-öelda kuupõhist paketti, et kes on siis teadlik, et ta tahabki hakata regulaarselt reklaame tegema, et siis need on mul noh, nii-öelda natukene nagu lahku löödud, need paketid. Sa mainisid ühe
väga hea asja siia juurde, et kui sa ise ei saa võtta klienti, siis sa uurid ja leiad võib-olla teise, kes oleks valmis võtma klienti, ehk siis juba kui klient tuleb sinuga võib-olla kõnesse, siis ta on pannud lumepalli veerema, et küll ta selle assistendi tegelikult saab, isegi kui võib-olla sina ei sobi sel hetkel või sa ei saa, mitte ei sobi, vaid et sa ei saa võtta seda tööd. et see on ka hästi-hästi oluline, mida ettevõtjad võiksid teadvustada, et vali assistent, kirjuta ja vaata, kus see lumepall veerema hakkab. nüüd võiksime natukene unistada, Kaja. mis on sinu unistused praegu virtuaalassistendi ametiga seoses? Mm. Ma arvan, et luua võib-olla natukene rohkem sellist passiivsemat sissetulekut, et võib-olla mingi hetk ikkagi ka võib-olla mõni enda väikene kursus kokku panna, et ma veel täpselt ei tea, mis teemal see võiks olla, aga et võib-olla jah, luua midagi sellist, mille ma loon ühe korra ära ja siis mul on nii-öelda see passiivne sissetulek, sest et tegelikult mul ju selle 2 aastaga on nii palju kogemusi ja teadmisi just selle tehnilise poole pealt, et ma ei pea hakkama seda uuesti õppima, vaid et kui mul on see teema nii-öelda paigas, et siis ongi lihtsalt see sisuline pool ja kokku panna. Et võib-olla ongi see, et võib-olla mingi hetk nii-öelda siis võib-olla vähendada nii-öelda seda enda aja müümist ja siis kuidagimoodi seda väärtust siis nagu teistpidi pakkuda. kas on võib-olla mingi asi, mida sa tahaksid juurde õppida? Ma arvan, uuel aastal ma tahaksin põhjalikumalt selgeks teha enda jaoks Google Adsi, et kuna Meta Ads on mul juba selline igapäevane kaaslane, et siis Google Ads on veel natukene võõras maailm, et ma küll ühe koolituse hiljuti läbisin, aga ma tunnen, et ma tahan nagu veel sinna süveneda. ja ma olen ka tegelikult märganud, et üsna palju on nõudlust, aga samas nagu pakkujaid on, nagu tundub vähemalt, et on vähem kui näiteks metareklaamidel, et siis see on ka võib-olla hea koht ikkagi, et mis endale selgeks teha. Väga äge. nii, ja nagu tavapäraselt lõpetuseks me jagame praktilist nippi, mis võib-olla on kasuks nii virtuaalassistendile kui ka lihtsalt ettevõtjale või kui lihtsalt täiesti tavalisele inimesele. nii et Kaja, lase tulla. Mina jagaksin siis sellist tööriista nagu Viid. Ma ennem ka korra mainisin, ma kasutan seda tegelikult ise igapäevaselt ja, ja saate ka siis minu lingi kaudu kasutada seda 3 kuud –50%. Ja miks see siis on hea? See on hea sellepärast, et esiteks, kui mul on näiteks pikad videod, kus ma tahan lõigata reels'e välja, ma ei pea seda tegema käsitsi, vaid ma annan siis video ette ja ma saan tagasi juba video, kus on subtiitrid peal ja mis pandakse siis ka nii-öelda äh, skoori järjekorda, et millele võiks siis parem reiting olla, hukk ja kõik. et ma muidugi ise nii-öelda käin neid läbi, et ma veel vaatan, et mida ma siis kasutan nii-öelda, aga see hoiab meeletult aega kokku. ja subtiitrite osas ka, et ma ikkagi saan aru, et väga paljud inimesed tihti kuulavad videosid, tähendab, vaatavad videosid niimoodi, et nad ei kuula ja siis on hea, kui on ikkagi subtiitrid all, aga aga paljude platvormidega ma olen aru saanud, et see eestikeelne tõlge ei ole tegelikult nii hea, aga Viidiga ma olen täheldanud, et tegelikult päris hästi tõlgib, et need vigu tuleb, aga neid tuleb nagu üpriski vähe. Ja mida ma olen veel katsetanud 2 korda, mida selle programmiga saab teha, et saab ka ise täiesti nullist lihtsalt teksti põhjal luua video, kus ongi siis juba need vaheklipid, paneb subtiitrid sinna ja ka pealerääkimise tegelikult. et noh, ma olen 2 korda proovinud, et seal küll muidugi see pealerääkimine on ikkagi noh, on aru saada, et nagu ai kõla, aga kui on keegi võib-olla, kes ei taha üldse ise kaamera ette tulla või ei taha ise üldse rääkida, siis tegelikult see on ju hea võimalus nagu katsetada seda. Et see on tõesti selline hästi-hästi hea tööriist, et seal on väga palju just selliseid ai võimalusi ka, et mis tegelikult ju hoiab seda aega kokku, et kui ma hakkaksin käsitsi mingit videot monteerima versus siis ma võtan selle ai tööriista appi ja ma teen selle mitu korda kiiremini tegelikult ära. ja minu meelest ta hästi palju uueneb ka, hästi kiiresti tulevad mingid uued funktsioonid, et kiidan ka Viidi.
Eesti keele poole pealt minu meelest täiesti asendamatu ja need vead, kui tulevad sisse, need on pigem mitte selle süsteemi vead, vaid selle diktsiooni viga pigem, kuidas inimene ise räägib. Mhm. Kuule, aga Kaja, aitäh, et sa tulid ja jagasid enda ägedat lugu virtuaalassistendina, kogu seda teekonda ja nüüd ikkagi on inimestel sinust selge pilt silme ees. Ja kui te soovite Kajaga siis ühendust võtta, lingid on kommentaarides. Julge pealehakkamine on juba pool võitu, ärge hoidke ennast tagasi. Nii et suur aitäh sulle, Kaja, külla tulemast. aitäh Õnnele selle võimaluse eest, et niimoodi selline võimalus olla nii paljude inimeste ees, et see on tõesti hästi-hästi tore. Ja kõik need videod lähevad tegelikult Assistendi kooli Youtube'i kanalile ka ülesse. Et kes tahab järjest kuulata, siis saab kenasti Youtube'i kanalile minna kuulama. Aga kohtume juba, äkki on vist isegi juba järgmine reede, ma peast ei mäleta. Igatahes jälgige siit Eesti Virtuaalsed Assistendid gruppi ja sinna ilmub siis info, kui meil järgmine live tuleb. Aga mõnusat nädalavahetust teile kõigile. Tšau! tšau!